Stephen, ti sydd yn gyfrifol am yr hwb Cymraeg. Wel, nid jyst fi a'r boys o Focus yn trefnu hwn. Na fo, reit. Digwyddiad newydd rhan o'r Focus Wales. Oedd y syniad yn dod oherwydd bod fi'n llwyddiannus mewn cais i swydd newydd y Cyngor, sef Cydlynydd yr Iaith Cymraeg. Dyna di dy deitl newydd. Teitl newydd fi ydy. So ni'n cael, ni'n ond yn dechrau mis Ebrill, so cyn i fi dechrau swydd, ni'n sôn amdan hwn efo'r boys Focus Wales a meddwl bod yn wych wneud rhywbeth o gwmpasio'r iaith a trio dathlu'r iaith a cael artistaidd Cymraeg yn fan hyn a da ni'n lwcus iawn cael Radio Cymru yn ôl i wneud sesiynau live. Maen nhw yn y cefndir rwan yn wneud sesiwn efo'r Gentle Good a Beth Celyn yn nesaf. Felly, yn rhinwedd dy swydd di, ti'n gor'o hybu'r iaith Gymraeg yn Wrecsam ac yn y blaen, a rwan ti'n cael defnyddio cerddoriaeth trwy gyfrwng Focus Wales. Ti'n teimlo bod Wrecsam yn ymateb yn eitha da i rhywbeth fel hyn? Yndi. Mae yna lot o bobl wedi dod i mewn sydd falle ddim yn siarad Cymraeg o gwbl, a mae'n hefo diddordeb, a mae'n edrych yn eitha magical, a mae beth sy'n digwydd yma'n hyn, so mae'n reit da, da ni wedi cael mateb dda gan pobl o'r cymuned. Ond nid jyst y cymuned dwi'n hybu'r iaith, ond yn y gweithla hefyd. Oherwydd cyn i fi dechrau swydd yma, ni bron beth yn defnyddio'r iaith, a wedyn mae pobl yn ffeindio allan bod fi wedi cael swydd newydd yma. Mae'n dod, dwi'n siarad Cymraeg, o'n i'n mynd i Morgan Llwyd, neu mynd i Castell Alyn, rhyw fel yna. A mae yna lot fel fi oedd yn gadael ysgol a dim yn defnyddio'r iaith yn dod allan. Dwi'n gael nhw closet Cymraeg. Dwi am denu nhw allan a trio wneud pethau fel hyn, digwyddiadau fel hyn, i jyst ymlacio a defnyddio'r iaith. Wel, pob lwc dros gweddill y penwsos. Diolch yn fawr iawn.